Un istor, un istor. Ya, un istor, un istor. Vioù pe lapous Atav eus un dra bennak a-dreuz gant Vonnig. Ah ya, Vonnig. Vonnig a yoa un amezogez gozh du-mañ pa vezen mourz-me kwa. Hag e chom mat em eus eviti. Honnezh a veze tav e paseal gant e velo aze evit mont d'ar bourk pe tamm unan kozh aze hag e-giz me oa bon unan treut aze gant saro hir, boutoù kaoutchouc uhel aze betek an daoulin, er fichu e veze war he fenn ha tout hag me soñj ivez war-dro e hinoù, ginoù disent un tammig, dija forzhik moustachoù. Ya, ya, soñj mat em eus. Me 'm eus bet ranket gedal pell a-raok kaout kement a vlev tro-dro. Hag e pa welen honnezh e paseal war e velo em boa aon dirazi. Aon spontet edon peogwir honnezh gant e zivhar, e zivesker e veze e treiñ ha distreiñ, e kroachañ, diskroachañ tout ha me 'moa aon er mare hag setu perak on chomet betek an oad da dek vloaz marteze hep krediñ sevel war ar bisiklet peogwir 'moa aon dont da vezañ evel honnezh ivez. Dreist-holl er vuoc'h klañv aze e oa ket penaos ober gant e zivesker. Ya, hag e petra Vonig ivez, bon, a oa un tammig drollik. Vonig oa drollik, un tamm mat memes. Oa ket, ya, ya, mer ar c'hreunenn a vanke d'he chapeled. Bon, setu, hag hi, 'giz 'm eus lavaret, oa tav un dra bennak a-dreuz ganti hag he doa ezhomm kechamant bep sizhun da vont da welet ar medisin. Ya. Hag en deiz-se, partiet d'ar medisin, war e velo, hein. Ah, ya, ya, ya. Hag eme, m'oa gwelet anezhi, bon, setu. En gavet ti ar medisin, ah, bonjour, aotrou medisin, lâret, oh, me n'on ket mat tamm ebet. Oh nann, me zo deuet gant ma bisikler aze hag koulskoude em eus poan gof spontus. Ah bon, oh ya, hag ouzhpenn, ma n'he c'hwi oar ket me galleg, mal de ventre que j'ai abominable. Ah ouais, et en plus, c'est ma selle sans le bouhel. Ah ya, kement-se, an aotrou medisin en ur glevet aze hag en doa abitud gwelet anezhi evel-just, en doa c'hoant farsal un tammig bihan, ha n'eo ket brav ober goap, met bon, farsal droad. Hag e doa lavaret dezhi, bon, Vonig, neuze, e-pad 15 dervezh, e peus ket met ober régime sans sel. Ya. Ah, régime sans sel, Vonig, ar c'hwik a veoz a eo gwelloc'h. Oh, ya, ça eo ket fall Ha setu, pad 15 dervezh, régime sans sel, e vez ket diaes, vo diaes. Hag neuze, Vonig sortial di ar medisin hag mont da gregiñ gant e vev ivez kwa. Ha petra 'noa graet? Tennañ kuit ar sell skabell. Hag evel-just 'oa ket aesoc'h ha mont d'ar gêr da Oa ket aesoc'h. Ha pad 15 dervezh emañ-se hep sell war ar velo. Ya, mont da war ar c'homisionoù da bog ha tout o pokez pokez voni. 15 dervezh emañ-se. Hag a-benn 15 dervezh dezhañ ket gwelloc'h tamm ebet. Nann, nann, faller memes hag e deue ganti Un tamm gaz war en e c'hof. Ya, avel pe un dra bennak yer war he bouzelloù pe tro-dro. Setu añ ta ket mat dister dezhi mont da welet ar medisin en-dro. Ale, paket pegen eo adarre. Hag e pezh a oa, fallañ tout eo. Forzh peseurt jestroù oa ganti, gant ar gaz e veze losket trouz. Setu perak e doa ezhomm mont da welet ar medisin. Ya, trouz, ben... Ober a ran gant ar ginou, hein, propoc'h. Ya, ha neuze, kroget gant e velo da vont da welet ar medisin. Oh, da, da, da bep taol pedalenn. Poent ober un dra bennak. Setu kavet an e ti ar medisin e-barzh ar sal-d'atant, leun a sal-d'atant. Ah, bonjour, digarez, ac'hanon Me zo brammoù ganin, ya. Eüruzamant 'z eus ket c'hwezh. Eüruzamant, ah, digarezit da azezañ. Tud o tont ivez ranket cheñch plas. Oh, digarezit Bon, engavet e zro dezhi, da welet ar medisin. Ah, bonit, penaos ma kont Ah, da ket mat, ha me 'm eus gaz, ranket me brammañ. Hag eüruzamant n'eus flaer ebet, eüruzamant. Ah, ya, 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 setu, laka, chom aze war ar medisin, hag ar medisin e komañs budukañ anezhi, a-gleiz, a-ziv, gwaskañ Ya, ya. Hag e, oh, eüruzamant 'z eus ket c'hwezh neuze. Hag ar medisin neuze ez a un tammig pelloc'h da gemer e-barzh un diretenn daou bakad kachennoù. Ai, bonit, te 'gemero ar kachedoù-se hag e vo gwelloc'h. Ah, c'hwi gant gwellañ e vezo ket ken ar c'hazh neuze. Deo, met ar c'hwezh e c'helli kaout en-dro.